rŭng đĭ asăp lung rŭ mơ̆ng sui angin anai. Brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo, laih ƀuh pơklă kơ abih bang tơlơi hơdip grăp mơnit mông, grăp hil ƀlĕ kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna. Ƀing ƀing Yuan ñu rŭng răng hăng tơlơi arăng čăm ƀuah kơ ñu hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn mơ̆n wa, tơlơi gêh găl tơlơi phiăn ană mơnuih anai, hiư̆m pă lĕ. Kiăo tơlơi ta lăng, mơ̆ rơngiao kơ tơlơi gêh găl tơlơi phiăn ană mơnuih anai mơ̆ tleh ôh jing. Tơdah ñu ngă tui. Yua hơget lĕ ñu tleh lĕ. Mơ̆ ñu ngă tui lĕ. Ñu tŭ ư tơlơi phiăn kơ ană mơnuih anai lĕ. Jing ñu luč kơ lŏn ala. Sang anŏ. Tơlơi hơdip kơ ñu pô. Yua anŭn hă anai ñu dŏ tưm. Pơtai hrơi pơtai mông. Yua anai. Yua anŭn mông anai hlâo kiăng kâo kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai anai lĕ jing hăng anai lĕ tơlơi rơgah thông tin Reuters kâo brơi. Răk pơthâo hăng tơlơi Yuan, tơlơi pơblang tơlơi čun kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi Jrai. Laih dơ̆ng lu mơta amăng tơlơi čun anai lĕ ta ƀuh abih bang bruă ñu, hơget ñu ƀu mŭt ôh amăng tơpul kơ ƀôn hơgŭm prŏng. Laih dơ̆ng yua hơget ñu huĭ kơ bruă ñu brơi tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi gêh găl tơlơi phiăn ană mơnuih. Yuan pia vấn đề kơ nhân quyền anai. Yua anŭn mĕt wa, blung hlâo kâo bơni kơ abih bang ta ih, mơ̆ krăp lăng asăp mơi ƀlung blŭ, krăp hrơi mông, krăp hrơi ƀlĕ anai. Mơi dŏ anih čar taih anai, ayŏng adơi, mơi ƀuh lu hơdră, mơi ƀuh kơ ană ƀôn sang ta rŭng răng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi rơngot hning, laih dơ̆ng čŏk hia, djăp hrơi mông. Đa kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa rơngă lŏn ala. Đa tơlơi rin ƀun, đa yua kơ đom hnưh, lu mơta yua các thứ, Yuan, djăp mơta Yuan pia các thứ vân vân. Abih bang. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ mơi dŏ anih anai mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai, brơi kơ ană ƀôn sang ta kơsem. Yua hơget lĕ ñu huĭ. Kơnơ̆ng ta lĕ dah miền Bắc anŭn tơ ñu pô, lŏn ala kơ ñu pô, ñu mơ̆ huĭ ñu mă mơ̆ lŏn tih lĕ. Ñu mŭt hội nghị ASEAN dơ̆ng, laih dơ̆ng ñu mŭt thương mại WTO sui laih. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, arăng ñu dŏ kơdŭn tŏng hrơi, ñu mŭt mă mơ̆ng thŭn 2001 laih. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, kơ mơi ră ruai anai hlâo kâo nao kơ čum anai, kâo kiăng răk tơlơi Yuan ƀiă, laih dơ̆ng tơlơi čun kơ tơlơi Jrai. Vì sao chính phủ Việt Nam vẫn nhìn nhân quyền rất khác thế giới? Ih ƀuh. Yua hơget lĕ ñu lăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih phara hăng lŏn čar mơkŏn. Yua anŭn. Anŭn anai dah ñu kiăo tui hăng ñu brơi kơ vấn đề kơ nhân quyền amăng anŭn ñu čih lưh ñu hmâo lĕ kơ tơlơi đa đảng tơ ñu. Yua anŭn ayŏng adơi. Laih dơ̆ng ƀu hmâo ñu lĕ tơlơi phiăn anŭn hiư̆m pă. Tui hluai arăng kiăng mŭt lŏn čar kơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu thâo kĭt kai ôh. Anŭn ñu lĕ tơdah lŏn čar Việt Nam hmâo đa đảng, laih dơ̆ng lŏn čar anŭn lung lay, ƀu hmâo kơjăp ôh. Pơ lŏn čar arăng ih ƀuh čar các nước châu Âu, arăng hmâo đa đảng soh, samơ̆ pă lĕ arăng rŭng răng, čar arăng ƀu tơlơi rơngai. Yua anŭn ayŏng adơi. Laih dơ̆ng kơ abih bang kơ mơi kiăng ră ruai anai lĕ, abih hăng tơlơi ƀuh. Ñu lĕ cho chúng tôi biết, đồng ý về cuộc sống tất cả mọi người sinh ra. Chúng tôi dùng vấn đề nhân quyền về thí nghiệm đất nước Việt Nam, chính quyền Việt Nam. Anŭn arăng lĕ, arăng thí nghiệm tơ ñu hăng tơlơi phiăn lĕ hăng ană mơnuih. Kơ abih bang bruă hơget ñu huĭ kơ tơlơi nhân quyền anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai anai, brơi ta ƀuh klă. Yua hơget ñu huĭ. Anŭn ñu lĕ anai nhân quyền trên thế giới và tại Việt Nam đang là chủ đề với những nhận thức và hành động khác nhau trong lúc chính quyền Việt Nam gia tăng đàn áp và đem ra xét xử một loạt nhà hoạt động tôn giáo, laih dơ̆ng hoạt động về chính trị, tư tưởng. Anŭn yơh ñu ƀuh arăng ngă bruă hăng tơlơi nao rơkâo hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr hăng kiăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, gêh găl tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pơmĭn kiăng đĭ piar kơ kơnuk kơna lŏn čar kơ ñu pô, samơ̆ ñu kăn trơ abih, ñu ƀu brơi samơ̆ tan. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ayŏng adơi mĕt wa ah. Tơlơi arăng pơdah kơ anai hmâo sa čô čar Anh. Ñu iâu đại sứ Anh tại Việt Nam, Greenwich. Laih dơ̆ng đại sứ Canada Việt Nam, dŏ pơ anih Việt Nam. Arăng phỏng vấn Anh tơ ñu. Abih bang kơ bruă kơ ñu ƀu tŭ ư kơ arăng. Anŭn tơlơi anai mă mơ̆ng ƀu djơ̆ phrâo anai mă mơ̆ng thŭn 2021 truh ră anai. Anai lĕ kơ čơp ƀiă truh, tơlơi thŭn 2000, anai lĕ ƀiă truh thŭn abih thŭn 2000, 2022 anai truh thŭn 2023 anai ta lăng. Ñu diễn biến hàng ngày từng giờ từng phút anai. Tơlơi rŭng răng ta ñu pô prŏng. Ayŏng adơi. Laih dơ̆ng ñu lĕ người Việt Nam và một loạt vụ xử lý những người đấu tranh vì tôn giáo tại nhân quyền tại Việt Nam. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng ông Trần Bá Phương và Nguyễn Thị Tâm bị xử 10 năm và sau đó ngày 15 tháng 12 năm ngoái đã ra tù, sau đó bị bắt lại. Ih ƀuh yơh. Tơbiă, tơbiă sang krư̆ lĕ dăng tơ Yuan ñu pô yơh. Ăt ñu tơmă kơ lĕ tơmă. Ih lăng. Ƀai jai kơ ană ƀôn sang ta. Ñu ƀing Yuan ta ih ƀuh thâo lĕ. Ñu yua anŭn khỏi tam ƀun kông sao. Lu ƀu mă, tơpul kơ ñu, ñu hmâo tài chính kơ prăk lu. Arăng tuh prăk kơ kơnuk kơna ñu biă. Hoạt động về tôn giáo anai, hoạt động về nhân quyền anai, trong nước Việt Nam. Lu lan tràn mă samơ̆ abih bang prăk ñu hmâo huĭ kơ či. Ñu lĕ giữ nước, giữ đảng, ñu lĕ giữ nước. Tơdah ƀu dưi giữ đảng, kăn dưi giữ nước lơi. Ñu lĕ mất đảng, mất nước, ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ, nước či ƀai ñu lĕ mất đảng, mất nước. Rơngiă hĭ lŏn ala mơnuih anih lŏn tăp ngư rơdih. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi tơlơi čun. Abih bang kơ ană ƀôn sang ta brơi ta ƀuh klă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Mă mơ̆ng ñu ƀuăn krơ̆ng hăng arăng mă mơ̆ng lơ 14 blan 12 thŭn 2023. Hlâo dih ñu ƀuăn krơ̆ng hăng arăng laih. Anŭn tơlơi phiăn anai hiư̆m pă, tơlơi phiăn anai lĕ 88, điều 88 ñu iâu. Bộ luật, hăng tơlơi phiăn bộ luật anŭn, thế giới, arăng đề ra Việt Nam brơi thực hiện kơ bộ luật hình sự, lĕ bộ luật tố tụng, bộ luật tư pháp. Brơi ñu mŭt, brơi ñu plih kơ abih bang, kơ tơlơi anai ñu kah. Kơ ană ƀôn sang, lĕ abih bang prăk arăng kiăng đầu tư kơ čar ñu. Samơ̆ tơlơi anŭn, tơlơi phiăn anŭn 88 anŭn lĕ ñu ƀu kiăng mŭt ôh jing. Anŭn anai tơlơi prăk kiăng arăng đầu tư tơ ñu tơlơi. Anŭn anai hă anai ñu ƀu thâo ñu kơ si, ñu kiăng ñu ta lĕ ñu suy thoái kinh tế lĕ. Hiư̆m pă ñu ngă. Ñu ép đường lối hiư̆m pă, kiăng giải thoát tơ ñu pô, ƀuh ñu pô mă prăk Trung Quốc. Laih dơ̆ng ñu blơi lŏn kơ ană ƀôn sang ră anai ñu ngă. Laih lŏn pơtlê, pơčư̆, pơia ñu mă. Laih lŏn sang, ƀuh ñu blơi. Ih thâo 1 mét hă anai ñu blơi 100 triệu, 50 triệu. Thậm chí hă anai lŏn vườn sang 2 tỷ, 3 tỷ dih, ñu sĭ lŏn sang, ană ƀôn sang. Nhất ñu hă anai gah Đắk Lắk. Ih ƀuh ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh kơ tơlơi anai abih bang prăk hă anai kơtưn ñu blơi lŏn, abih lŏn ñu blơi pă ñu nao dơ̆ng. Mông anai, ñu mă prăk tơmai tih ñu nao, ñu mă sĭ đuaĭ čar kơ ñu, tơm kŏ khua ñu. Mơ̆ng ñu đuaĭ čar kơ ñu hlơi, hlơi đom nư, hlơi tla. Kơ Trung Quốc mŭt. Lĕ ƀuh ană čô čĕ ñu pô ih tla. Kơnung djuai ñu pô, hlơi pô ană dŏ lŏn čar Việt Nam tih anŭn ƀing kơnuk kơna wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta pô mơ̆n. Tuh jia gum tla brơi kơ đom nư. Kơ phung roh. Ƀing khua ñu kơ trong anai ƀuh kơ đảng cộng sản ñu anŭn. Hă anai ih lăng ih mĕt wa, ih lăng ih lĕ kơ ană ƀôn sang hă anai mơak yơh. Kơnuk kơna thâo khăp, kơnuk kơna thâo wai lăng kâo mĕt wa. Ih lĕ ñu blơi lŏn, hiam klă lŏn pơmă. Hă anai lu ƀôn gah ƀôn Čuê dih, hă anai kơ Đắk Lắk dih. Lu sĭ lŏn, đa sĭ lŏn anai, đa dŏ lŏn pơkŏn anai đa. Đa dŏ lŏn pơkŏn, arăng blơi lŏn pơkŏn đuaĭ ñu ƀu ƀu đuaĭ pơčơ̆, đuaĭ pơčơ̆ hă anai lŏn kăn hmâo lŏn dŏ mơ̆, ih ƀuh yơh. Yua anŭn, anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê. Hăng tơlơi phiăn, kơ abih bang, tơpul djuai mơnuih. Kơ ană mơnuih, kơ ană ƀôn sang, Đêga ta. Laih dơ̆ng hăng brơi ta răng kơ kơnuk kơna, laih dơ̆ng ta răng, ƀing mơnuih ñu iâu ya janh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu lĕ ya janh, samơ̆ abih bang prăk ƀu djơ̆ ya janh ôh jing. Abih bang tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna sang đôč. Hmâo ču thâo, kiăng hyu blơi lŏn kơ ană ƀôn sang anai dih. Kiăng puh đuaĭ kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ tơpul. Laih anŭn ñu lĕ anai. Thŭn 2022, hmâo kơnuk kơna čar tač rơngiao čăm ƀuah kơ ñu mă bruă, laih dơ̆ng ñu pơdŭng hrơi kơ bruă hăng tơlơi keh kăt tơlơi phiăn mơnuih. Kéo dài thời gian vấn đề kơ nhân quyền, ký hợp tác song phương, ñu ƀu ƀuăn krŏng hăng arăng ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ nhân quyền theo cách hiểu của người Việt Nam là công bằng trong tiếp cận thương mại thế giới, xóa đói giảm số đói nghèo, quyền phụ nữ, trẻ em, người khuyết tật, người đồng tính, đã được nâng cao. Trong khi đó, thế giới cho rằng nhân quyền quan trọng nhất là quyền về chính trị, nơi mọi người sinh ra đều có những quyền được tự nhiên, tự do tôn giáo và tự do ngôn luận, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do hội họp, tự do biểu tình. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Tui quyền anai ñu huĭ, nhất ñu huĭ tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do biểu tình anai ñu huĭ. Trong nước Việt Nam ñu lĕ hơnai hmâo laih tự do tôn giáo, tự do nhân quyền laih. Samơ̆ tự do tôn giáo thông qua mơ̆ng đảng ñu mơ̆n. Hlâo ih ñu biểu tình ñu brơi mơ̆ng hiến pháp, ƀu djơ̆ ñu brơi, ñu brơi. Samơ̆ hlâo ih ñu biểu tình lĕ, ih anai duyệt pơ xã, duyệt pơ tỉnh hlâo. Anŭn kah ñu brơi ih ñu biểu tình yơh. Anŭn tơlơi bình đẳng mơ̆n, tự do mơ̆n, ƀu hmâo ñu brơi. Yua anŭn tơlơi điều bộ luật kơ ñu anai ñu đề ra lĕ, ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn hăng tơpul ƀôn hơgŭm ôh. Yua anŭn hơnai arăng pih păng, arăng ngưng hĭ, arăng kiăng đầu tư lŏn čar Việt Nam. Hơnai mơ̆ng anai pơ anăp ñu lĕ ñu păng kơ Mi, djru kơ ñu. Tơdah Trung Quốc ngă kơ ñu blah kơ ñu. Mi ƀu hmâo djru kơ ñu ôh ayŏng adơi. Yua dah ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản lĕ, ñu ƀu hmâo mŭt đồng minh Mi ôh. Sa. Dua. Laih dơ̆ng, ñu hơdip ñu kiăng lợi dụng kơ Mi đôč. Mi có quyền ñu hmâo tơlơi Mi, tơdah ñu rơkâo kơ čar Mi. Các nước Ấn Độ đa, Đài Loan đa, có thể arăng djru kơ ñu boh phao kơtuang đôč. Lĕ mơnuih arăng kiăng nao djru, nao blah kơ ñu, arăng ƀu djru thŭn đôč. Anŭn ñu lĕ anai, Việt Nam còn dân nhân quyền với các khái niệm về quyền tập thể của quốc gia. Trong khi trên thế giới nói đến nhân quyền là hướng đến quyền đương nhiên của từng cá nhân cụ thể trong xã hội đất nước Việt Nam. Anŭn ih ƀuh ñu lợi dụng của quyền anai yơh, ñu lĕ không can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Ih ƀuh yơh. Pơ không can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Pơ hiư̆m pă lĕ Trung Quốc nao mă đảo Hoàng Sa Trường Sa ñu brơi thế giới trợ giúp ñu yơh, kêu gọi thế giới cứ laih dơ̆ng kiăng hòa giải brơi ñu, kiăng phat kơđi brơi ñu. Pơ kiăng đơi ñu lĕ ƀu brơi can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Brơi ñu phat kơđi ñu pô, anăm tơki Liên Hợp Quốc anai, anăm tơki čar Mi. Anai đa ƀuh. Pơ anai hiư̆m pă. Djơ̆ arăng nhắc quyền ñu lĕ, ñu lĕ ƀu brơi can thiệp chuyện nội bộ của nhau ñu lĕ. Pơ tơdah Trung Quốc ngă kơ ñu, blah kơ ñu hiư̆m pă. Laih hơnai Hoàng Sa Trường Sa hơnai hiư̆m pă Trung Quốc chiếm. Hơnai ñu lên án Trung Quốc kiăng kơ Mi, kiăng điều ñu bộ luật anŭn, 88 anŭn. Luật 892 anŭn. Ñu kiăng pơkra, kiăng Mi can thiệp. Tơdah Mi lĕ ƀu hmâo tơlơi khăp ôh, Mi lĕ čơ, ih kiăng ih ƀu brơi Mi can thiệp chuyện nội bộ của nhau, ih tự ngă mơ̆ yơh. Pă ñu păng kơ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mĕt wa, ta ƀuh lu mơta tơlơi mơdrĕč mơdar ƀing phung rŏh. Kơnơ̆ng ñu hơdip nhân quyền tôn giáo, ñu lợi dụng kơ đôč, lợi dụng čar tač rơngiao, kiăng ƀơ̆ng prăk, lĕ kiăng prai kơ ană plơi pla ta pô đôč. Ih mơ̆ ñu lĕ, mất đảng, mất nước ñu lĕ. Tơlơi pơmĭn ñu. Samơ̆ hơnai lu mơnuih arăng tơ lên án tơ ñu hơnai ta ƀu thâo hrơi ƀơi mông ƀơi ñu čơtlưh. Kăng ñu khăng, kăng ñu tlưh čai ta ñu. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta pĭn ñu čơtlưh. Ta ƀu thâo hrơi mông ôh mĕt wa ayŏng adơi. Thâo mơguah, thâo mơtlam, thâo blan anai, thâo blan anăp, thâo thŭn tơi ta kăn thâo. Yua dah tơlơi hơdip ta hơdip mông ta ƀu dưi thâo arăng tơ mă bruă ta ñu arăng blơi. Ñu mŭn sŏp lúc nào ta ƀu dưi thâo ôh. Anŭn phương hướng ƀing ta lĕ pih păng bruă ta krăp lăng nanao nanao kơ tơlơi pơhing ta ƀuh. Tơlơi truh kơ anŭn.